Amafaranga y'amarundi arenga gato imiliyoni 2 niyo mfashanyo abanyagitega ahurikiye mu mugwi w'abashoferi banyonga amakamyo akorera hanze, Gitega Transit Drivers, bashoboye gufashisha umuryango usigwa na Minyurano Constantin yahora muri uyo mugwi. Desire Nininahazwe ahagarariye uwo mugwi, kuri wa 18 nzero mwaka w'2021, ari kumwe na bamwe mu bagize uwo mugwi, barishikiye kugendera uwo muryango mu ntumbero yo kuwushikiriza icese inzu bashoboye kumusanurira zari zacikiye hagati kubera urupfu rw'uwo mushingantahe. Desire Nininahazwe aratubwira muri make ico bashoboye gufasha uwo mupfasoni n'umuryango wiwe. Umugwi wacu rero uriyumvira ko yari umugenzi twagendanye, turavuga duti: "Reka turabe akantu duterera kugira ngo uwo mwene wacu, naho yasandavye umuryango asize, baze bagire ico bifashishije, baze baronka aho bakura udukwi." Nuko rero tuca turateranya amahera angana n'imiliyoni 2, tuza gusubiramwo izi nzu ziwe, kuko yari yashengeye atarazimarira. Tuza kuzikora, turazisubiramwo kugira ngo umuryango yasize ushobore kuzipangisha, baronka aho bazoza barakura isabuni n'ibiharage vy'abana. Hakizimana Rangwida, umufasoni w'umuhisi akaba na nyina w'abana batatu b'uwo muhisi, arashimira uwo mugwi ukuntu wabagumye hafi, akanasaba ko bobandanya buhira kuko udukenerwa tutari duke. Je mbonye ukuntu banyitayeho kuva aho umuhisi wanje Minyurano Constantin apfiriye, batazira sande nyene, je ndashima udukorwa bagiye barafasha mu bijanye n'izi nzu mubona, mu kuzisubiramwo. Narabashimiye cyane kubona barafashije. Hama nagomba ikindi naco nobasaba yuko bofasha akandi kantu mbona katameze neza ngaha, harasigaye n'amabuye ku bikorwa bagiye barafasha gukora, nk'aga clôture ko ngaha murabona ko kari gakenewe kugira ngo hamere neza, tuhazibire hareke gusamara. Vyoba vyiza, uwukoze iciza aracuhira. Je abana ndabareze nyine, ndi umuvyeyi umwe, namwe murazi ko bigora, ariko ku mashure umwana umwe biraza biramugora. Nabasaba nk'uko mwofasha nka cours du soir, umwana w'ifura akaza aragira révision, biramugora cane. Nk'uko bishikirizwa na Desire Ninahazwe, uwo mugwi gushika ubu umaze gufasha abashika 33, aho hari n'abatari muri uwo mugwi bagarukirako kubera umutima wo gufashanya basanzwe bafise. Abakenguruka si Hakizimana Rangwida gusa. Shimira Imana Dorine, umusigo wa Polinari Ndikubwayo, arashimira uwo mugwi kuko igihe yabura uwiwe wamufashije kuronka umutahe, none ubu umuryango ubayeho neza. Kuri umutima bafise, baritanga, baritaho abantu bagize ingorane. Imana no kuri zibe bahembere. Hari byinshi bankoreye. Je narigeze, inyuma y'aho mburiye umutambukanyi wanje, barangarukiye ko kwanza baraza barandaba. Mu nyuma zaho ndagira ingorane, ndagwara, naho nyene baraje kundaba, baragize icyo batanga, barashikako. Ni ukuri Imana ibahezagire. Yego, barampaye agatahe, hari utuntu nsanzwe nkora, barampaye agatahe, utwo tuntu ubu nitwo nirirwa ndakora. Ni ukuri ndabashimira bose. Nta muntu agira ikibazo, haba mu ngorane izi canke ziriya, ngo bareke kumwitaho. Irankunda Darcy, imfura ya Minyurano Constantin, nawe nyene amenyesha ko iryo shirahamwe ryabaye kirumara. Ashe ndarishimiye cyane ku bikorwa badufashije. Ntego tubona bigiye kudufasha ikintu kinini nko kuriha amahera yo kw'ishuri. Desire Nininahazwe asaba abapfasoni basigwa na bagenzi babo kurera neza abana babasigiye. Icyo tubasaba, tubasaba kurera ibibondo baba barasigiwe n'abafasha babo. Natwe mu iyo ntumbero nyene yuko abafasha babo tuba twarageneye kandi twari mu groupe imwe, tuca twinyungunganya. Mabano Frank, umwe mu bagize uwo mugwi, aratubwira imwe mu migambi ya kazoza bategekanya. Umugambi ya kazoza, turiko turategura ko tuzoba ishirahamwe rikomeye, kuko ubu turacari mu mugwi wa WhatsApp. Nta caisse dufise, dufashanya nk'uko turi. Hagize ugize ikibazo n'ukuri baravyitwararika, kandi turabashimiye gose kuko ni intwari. Tumaze gukora vyinshi, bimwe bimwe turiko turavyerekana ibyo dukora. Muga hariho vyinshi bitaboneka, muga bizoboneka mu minsi iza. Mabano Frank ati haruhande y'ivyo baripfuza gushigikira intwaro mu ntara ya Gitega mu bikorwa vy'iterambere rusangi, mu ntumbero yo guteza imbere aho bavuka, badasize inyuma kwitabira akamo ka leta mvyeyi, leta nkozi, ihamagarira bene gihugu kugwiza umwimbu muri uyu mwaka w'uburimyi. Agahamagarira rero abandi bashoferi kuza kwifatanya nabo muri iyo migambi.